Tuni hi hospital a naosen ve a ka umpi. Umpi jong kahiuvin, ave jong kahiuvin, adom jong kahiuvin. Anu a kona hin sohdoh chu la he thing hi ahin. Chu apao. Pumarsa nu lang kona um e. La hi ahin, naosen nei ho. Ai mut kah uva keiho. Pu Chama ka nu ahitan. Ka inneipu hi. Ka tupa ahi e, ama hi. Chulanga hi, Helhing toh, keini chu, jani chu man hi leng, Beni chun imacha bol thei lou ahi jeh chun. Helhing chunga jong, kipa thu kahin phong in. Beni vang chu ngol lha jeng e. Thanom val ha, kipah val ha. Hijeh chun, Helhing question khat kabol ute. Jani nao nan pom doh a chu, ipi lung nagel e, Beni dinga chu? Apa kipa ding dan chu kagel thupi pen. Apa kipa ding chu nagel thupi pen na. Nao mel gamu a, ga kipa ding dan nao masapen hi jeh a chu na. Ga kipa ding dan chu kagel, ama sanga kei joh kipa. Ale, jani keini ucha umchan chu namu e, chulai a, kakinah dih chet ham chu. Nang jong apalen hina nangah lel na, ama jong apa hina ngah lel na. Kakichu hon chu namu am, naosen kakichu hon chu. Ken ga choi ni, ken ga choi. Nin kilapi din hung kichu hon chu na. Nang katha hung nom mai chu. Kakichu hon ne nge jani chu. Insung langa nu chu umpi ding hen lang boi lou hile. Chomkhat kakinahpi nom hon chu. Kakichu hon chu lai veranda a naosen. Nin kilapi di kichu hon ai chu. Nom mai hi jeng e na. Cha cha hin kho nom na hin. Agel them lou hon gel hen lang le. Ipi ham anu thi le hin kikah a dinga. Nangho ucha lai chun natot nom uve nei ati mai thei hin na. Hilou ahin kipa val jeh a chu keiho chu. Ipi ham comedian tho jong kahi pon. Kakipa behseh jeh uva chu. Hitia chu keini ucha kah la. Apalen hina chu kanga lel tho. Behseh na penpen a chu. Numei lut, pasal lut phal hile chu kalhai lut deh tan. Kalhai lut thei lou jeh a chu Helhing ahin pomdoh ding kal chu kalungthim chu ahet pang ngeng ngen. Ahin pomdoh ding kal chu kanga lel dan dan kidang ahi jeng. Jan hi naosen hung doh ding kanga lel dan chu ga kisei le. Mang ichom a, itang chah lai tah tui kidu chasang hung khoh kasa jong naosen mu di chu na. Kathanop dan dan kidang ahi jeng e. Ipi le naosen teni nucha pacha ho eimut kah uva keihon vlog neocha kaga sem u hichan chu ahi e, viewers ho jouse nabonchauvin. Bye bye, bye bye ga bol. Bye bye.